Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa, ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. Tēnā koe Chief. Kia ora. Kua roa koe e mahi ana i tēnei, e kawe ana i te kaupapa o Toi Māori. Tēnā, whakamārama mai i āu mahi o te ia rā, o te ia rā. Ko aku mahi ki roto o Toi Māori, otirā, mō te 14 tau, e hāpai haere i ngā mahi toi, Ā, me nā peka o roto o Toi Māori. Ā, ko te mahi tāmoko tēnā, ā, i te taha o nā tohunga pēnei i a Derek Lardelli, mā Kōpua, Rangi Kipa mā, ā, whakairo, ā, i te taha o Bernard Makoare, ā, a Rangi Kipa anō, ā, me ētahi o nā whanaunga o roto o, ā, Ōtautahi, nā mahi rāranga hoki i te taha o Tina Wirihana, Edna Pāhewa mā, wēnei tāngata katoa he tohunga ki roto i ō rātana mahi. Ka mutu, kua roa nei rātou e aro atu ana ki wā rātou mahi toi. Ko nā tāngata tonu o roto o Te Hā, nā Witi Ihemaira rāua ko Patricia Grace i tīmata. Ko te reo tuhi i roto i te reo Māori, i roto i te reo Pākehā hoki. Nā tāngata pēnei i a Hirini Moko Mead mā, nā, nā Hirini te, te whakaaro kia whakatōpū nā mahi toi katoa i raro i te kaupapa kotahi i tīmata ai a Toi Māori i roto i ngā tau 96 kia noho motuhake ō rātou mahi toi, ō rātou na reo i waho atu o ngā tari kāwanatanga pēnei i a Toi Aotearoa, Creative New Zealand, te kai whiwhi pūtea e ora ai mātou ki te mahi i ō mātou nā mahi. Nō reira, ia te rā, he kōkiri haere i ngā kaupapa toi ki te motu, ināia tonu nei, kātahi anō ka whakatuwherahia he whakaaturanga ko te ingoa ake, Whenua Ūkaipō, he mahi i te taha o te United Nations tērā mahi. Kua tū, tū tēnei ki hea? Ki roto o Pōneke nei, i whakatuwherahia i te Rāhoroi nei. Ana, i reira katoa, ētahi o nā, nā tāngata o, o te UN, tae noa ki ētahi o nā minita i haramai ki te tautoko. Hoi anō nā rātou te pōhiri kia whakauru atu he, he whakaaro, he reo Māori ki roto i te whakaaturanga e peipei ai te whakaatu a nā tāngata, tangata whenua o ia wā, ia motu ki roto i tēnei whakaaturanga. Nō reira, mea nui tēnā. Ngā kaupapa pērā, tō mātou waka, Te Hono ki Aotearoa, ki roto o Hōranana, i haria atu i te tau 2010, me te whakaae atu anō a te koroua nā, tō koroua a Hekenukumai Pūhipi, kia hanaia taua waka. I haramai nā Tatimana ki te kōrero mai ki a mātou i roto i te tari, ki a māua ko Gary. Ana, tā rātou hiahia, hiahia ki tētahi waka hei whakaatu ki roto i te whare taonga. Ka whakaaro hoki māua, ah, e, māmā noa iho. Waka papaku nei. Ah, waka pakupaku nei, hei whakaatu ki roto i te whare taonga. Ka whakahokia mai te kōrero, oh, kao, e, waka tūturu nei. Ae, a, a mātou, kāre mātou e whakaae ki te waka tūturu nei. Oh, e ai. Nā te mea, ka haere atu mātou i te taha o taua waka nā. He tupuna e. Timana nā. Oh, pai tērā whakaaro. Oh, okay then. He Nā, ka pērā, he pērā tīmata te ngā, kōrero. ngā kōrero i waenganui i a koutou. Āe. Nō reira, i haramai te tangata rā, ā, me te, me te pātai, te ui, ui atu mō tētahi waka. Ā, he aha wā rātou, ā, whakautu ki ō koutou whakatakotoranga tikanga mō te, mō te waka rā? He uaua, he uaua ki a rātou. Ko ngā Tatimana rā, mēnā ka hāngai tonu ō kōrero, koina. Nō reira, kāre he whakawhitinga ki te ao mā, ki te ao pango rānei, kāre he kāpuapua i waenganui. Nō reira, me hāngai tonu te kōrero ki te rae, nō reira, ka pērā, ka pērā mātou. Me te hiahia ake anō a Robert Gable mā, a Stan, Conrad, rāua ko tana tuakana a Joe, tae noa ki te koroua nā kia Hekenukumai, kia kaua e tukuna te waka kia riro ki tētahi iwi noa atu, kai pērā rawa i nā taona i hūtukihia mai konei, mai Aotearoa. Kātahi ka whakawhiti atu ki ngā whare taonga katoa. Ngā mano, ngā mana, mano taonga, nē, kua pērā i roto i ngā rautau. Tino mano taonga nei, tino mano taonga nei. Ka mutu, ka noho noa iho wērā taonga ki roto i ngā whare taonga rā, hei mātakitaki mā te tangata. Ka noho mokemoke. Noho mokemoke, ā, kāre he wairua, mēnā ka pā atu, Nā uri o aua taonga rā, e, kua ora ake anō taua taonga. Ā, otirā, i roto i ngā whakawhitinga kōrero, mātauranga, ā, waiata, karakia hoki, ā, e taea ai te whakaora anō i aua taonga rā. Ā, nō reira, ā, koirā tā mātou, ā, ki ngā Tatimana, ā, ka whakaae atu rātou, whakaae atu rātou. Ā, nō reira, ko taua taonga rā, ā, taua waka, Me ngā whakairo hoki, i whakairohia tētahi whare waka hei tāuwhiuwhi i te waka tauara, ka noho wērā i raro i te mana o Toi Māori. Otirā, ko Toi Māori hei kaitiaki i te taha o ngā tāngata nā rātou nei i whao taua waka, i hana taua waka, me ngā whakairo hoki. Nō reira, he pērā tā mātou titiro, kia kaua e noho hei taonga noa iho, hei mātakitaki noa iho, engari me whakamahi, me āta mahi ki runga i ngā wai o roto o Hōrana, ki runga i te awa o Seine. Nō reira, āe, Pērā ko tō wā mātou nā whakaaro. Āe, engari ko te, ko te mana o te waka ka noho ki, ki a koutou, ki a tātou te iwi Māori. Tika. Kua tukuna atu ki a rātou. Nā, i kite au i tā koutou pakipūmeka e, e whakaatu ana i, i te, i te hanganga me te tukuna o, o tēnei um, waka ki a rātou. Mm. Nā, ka mea mai te tangata, oh, i, i, nā, nā koutou te kī, ki te hē tō koutou tiaki i tēnei, i tēnei tipuna, ā, kua whakahokina, Whakahokia mai e mātou. Hoi anō ko tāna, oh, tēnā koa, homai he kāri kōwhai i mua i te tango. Ana, kua, kua pērā tērā whakatau, tērā tatū i waenganui i a koutou? Tika, tika. I āta mahia he kāna taraka, he māhere e kore ai e rawekehia. Inā I ngā tino taona a te Māori, ki te hē mai rātou, ka taea e mātou te hiki atu i taua waka nā whakahokia mai ki konei. Ka hoki anō ki tō whakatupuranga, ki Ruātoki. Āe, tēnā kōrero mai mō te ao i tupu nei koe. Āe, pai tērā pātai e hoa. Hono, I whānau mai ahau i tēnei hōhipera ki roto o Pōneke nei. Ā, nē? Āe. Nō reira, i a au e pēpē ana, ā, whakatipuhia au, ā, tae noa ki te wā i whai mātauranga waku mātua, a Pou rāua ko Hema, ā, ana, whakahokia mātou, ngā tamariki, ā, ki roto i tētahi kāhui, ā, o roto o Ruatoki, ā, kāre i, ā, kōtata atu, ā, i te marae o Tauarau, ā, ana, i reira mātou whakatipuhia ana, ā, 20 pea ngā mokopuna tuarua. Matua kāhui, nē? Tino, tino. Ka mutu, i raro i te, te tuanui kotahi nei, Tahi noa iho te rūma, rahi ngā mokopuna, engari, tō mātou kāri nei, huawhenua nei, rite tonu ki te, ki te nuinga atu o tētahi whutupōro, whīra whutupōro nei, nō reira ia te wā, i reira hoki mātou whakatipu kai ana. Nā ō mātou pākeke i ako ki te whakatipu kai. Ana, ināia tonu nei, kei te whakatipu kai tonu au i roto i taku punua māra nei i te kāinga i Wainuiomata, me te hua ake anō o ngā, o ngā hua o taua māra nā. Nā te tohunga o te āta whakaako, te whakangungu i a koutou, i a koutou e tamariki ana, kua mau roa wērā, wērā pukenga nei. Tika, tika. Ka mutu, ko nā tāne i ākona ki te whakaemi kai mai te ngahere, ko ēhea o nā momo rākau hei kai, pai ki te kai, pai ki te mahi ronoa. E pērā katoa waku, taku koroua me taku kuia, Wī Whitu rā ko Rāwinia Raniaho. E whakaora wairua, whakaora tinana, he whakaora tāngata. Tērā whānau hoki, ehara mātou i te whānau nui nā Hirini, he whānau pōhara mātou, engari mō te kai, kāre, E kore koutou e mate kai. Ki te kai, ki te kore koe e mahi, ka kore koe e kai, koirā noho te mahi, ana, i kuraina au i te kura o Ruatoki i taua wā tonu. Ana, i taua wā, he reo rua. Koirā pea te, te wā tuatahi i uru mai ai te bilingual ki roto o Ruatoki. Nō reira, ko aku māhita i tērā wā, ko Kaa Williams mā. Ah, nē. Nō reira, e tama. Ana, ka mate atu taku koroua me taku kuia nā, ā, well, i rere katoa mātou ki ō mātou whānau ake. Ā, tō koutou kāhui tamariki, hoki anō ki ō koutou whānau. Āe, tika tēnā. Nō reira, ā, engari, ko ngā mahara i taua wā tonu, e wai. Tēnā, kia hoki ō mahara, he aha ētahi o ngā mātāpono i whakatinanahia e ō kaumātua, e ō kuia i tērā wā? Kia kaha ki te kōrero i te reo Māori. He reo Māori anake tā rātou kōrero ki a koutou? Āe, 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 mātou katoa. Ka mutu, ko ngā mahi i mahia atu ki roto i te māra, ki roto i te ngahere, he tikanga anō i whakawhiwhia, mahia he karakia, ērā mea katoa, i whakatōhia ngā karakia ki roto i a mātou katoa, kia kaua e haere poka noa, me āta whakaaro, kai raweke koe i ngā tamariki a Tāne, me te mea anō, he wairua atu anō i roto i te puihi, pēnei i ngā patupaiarehe nei, me te kōrero anō o taku koroua nā, he nui ngā, ngā wāhi whakatō tūpāpaku ki roto i te ngahere nā. Me hūmārie. I hahu mai i ngā urupā kia whakawātehia te whenua hei nōhana mō ngā whānau o roto o Ruatoki, o Te Waimana hoki. Ana, te nuinga o ngā poroiwi rā, ngā tāngata poroiwi i whakahokia ki te maunga, ki Maungapōhatu, ki reira raua atu ai ki roto i ngā ana i runga i te maunga o Maungapōhatu. I tohua te whānau o taku koroua nā i a Wī Whitu ki te mahi i tērā mahi, Rua Kēnana. Koira, koira te mahi ake o taua whānau rā, e haere ki roto i ngā rohe, te rohe pōtae o Tūhoe nā, hahu ake i ngā tūpāpaku, whakahokia ki te maunga. Ki ētahi wāhi rānei i roto i te ngahere, kua kite au i aua wāhi rā, i a au e whai poaka, e whai tia ana ki roto i ngā ngahere o te kāinga nā, oh, Hoi anō, ka tūpono, ah, me haere te karakia, ka tāuwhiuwhi ia ki te wai, ērā mea katoa, nei, te whakawātea i a koe, ah, e, me taku maumahara anō, ah, kawe haere ki tērā wāhi. Ia, ki te mōhio hoki ngā poaka kua haere tōtika atu ki taua wāhi, e, huna ai. E matatau ngā, ngā poaka o Tūhoe, nē? Ah, e, hoa, me nā tia hoki. Ā. Ā, nō reira, i, i āta tohua te, te whānau o tō koroua, ā, ki te mahi i ērā mahi, ā, nā, ka huri rātou i, i te rohe pōtae ki te hahu, ki te whakahoki i ngā tūpāpaku ki, ki te maunga Pōhatu. Āe. Ana, ā, i roto i ngā tau, ka, ka heke mai ērā mahi ki a koe anō hoki, nē? Engari kaua o roto i te, i te kāinga, engari nāu anō i, i ārahi mai ētahi o ngā tūpuna mai tāwāhi, ngā toi moko kia, kia hoki mai ki Aotearoa nei, nē? Āe, āe. Ā, tika tēnā. Ā, e, i mua atu o tēnā, ā, i te tau, ā, 82, ā, i hahua, ā, taku koroua, te pāpā o taku pāpā, a Pou. Nā, ko te ingoa o taku koroua nā, ko Hōri Te Umuariki Tēmara. I noho ai ki roto i tētahi urupā, ko ia anake, ki roto o te mārua o Ruatāhuna, ko te wāhi nā ko Heipipi. Nā, kua roa kē a ia e takoto ana ki roto i tōna ake urupā. Nō te matena o tētahi o aku koroua a Te Mākarini Tēmara, koia te, te tuakana o roto o tērā whānau, te whānau Tēmara nā. Ā, mai i tana matena nā, ka whakaaro hoki au, pātai atu au ki taku pāpā, Huh, kai te aha tātou a te, te Kirihimete nei? Oh, yeah. Mōhio koe, ka hoki mai tātou ki te, Ki te kai. Uh, caboose, uh, ki ai, ai, ai. atu ai uh, mō te Kirihimete. Whai te caboose. Atu ai, uh, uh, nō reira, e tam, uh, ka mea anō ahau, uh, tērā pea me whakaaro tātou ki te hahu ake. Uh, uh, taku koroua, tō pāpā, He wā ka tani atu taku, taku pāpā me tana maumahara ake anō ki ana kōrero, ki taku koroua nā, tipuna koroua nā ki a Wī Whitu, kia hahua tana pāpā. Engari, ā, ka oti, ka hui mātou me te hapū o Te Paena, Ngāi Te Paena, ka whakaae atu rātou, ā, ana, mai reira, haere tō mātou hapū i te Wainunui pō. Kāre e rama, kāre e aha, e kari i te puare. Wērā mahi katoa, me mahi i te pō, i te mea, ko nā naro, nē, nā naro, kai rono koe i nā naro, ka rono tonu nā naro i te, i nā whēua, i nā tāngata, ana, ki te Tuapu atu koe i taua ngaro ra, e ka rono koe i taua, i taua reo o taua ngaro i roto i tō hinengaro mō ake tonu atu. A, kāre, e, wērā, wērā tūpatotana katoa. Ana, wērā kōrero katoa, nā taku koroua a Uiwhitu. Ā, I whāngai ki taku māmā rā, ki a Hema. Nā, nāna te kōrero, nā taku māmā te kōrero me pēnei, me pērā. A muri i ō mahi kura i Taita, Ka haere ki te whare wānanga o Wikitōria, o Te Ūpoko o Te Ika. Ana, i tērā wā, i tīmata tonu koe ki te, ki te mahi i Te Papa Tongarewa, nē? Āe, ana, ko taku mahi atu i Te Papa Tongarewa i te tau 92. Koirā te kaiwhāngai i waku pire i te whare wānanga o Wikitōria, nē? Mahi, mahi atu au i ngā Wiki Māori ki te Papa Tongarewa ki te arahina i ngā manuhiri, tūruhi hoki ki ngā wāhi e whakaatu nei o wā tātou nā taona. Ka kōrero i ngā rūpahu mō tēnei taha o te. Wērā kōrero katoa hei whakamōmona i te kōrero, ō, e reka ai ki a rātou ngā tūruhi. Engari, e tama, Me tō rātou mīharo atu anō. Nō reira, ā, i oti au waku tohu, ā, i hiahia ai au mai tērā whare wānana o Te Upoko o Te Ika. Ana, i te mahi tonu au i te papa i taua wā, ka katia tō mātou whare taona, te whare taona tawhito rā, i te tau 96, ā, ka mutu, ko te tari e mahi ana au i roto i te tari mātauranga, ka katia tērā wāhana o te whare taonga rā, ana, ka neke atu au ki te tiaki i ngā taonga Māori o roto o te papa. Ko ngā taonga katoa o roto o Te Ahuru Mōwai nā, koira te wāhi noho ai ngā taonga, kua whāwhāhia e au ngā taonga katoa o reira, i te mea hoki ko au me ētahi o ngā kuia i taua wā tonu e ora ana, i riro kē mā mātou hei hari atu i ngā taonga o tērā whare taonga tawhito ki te whare taonga hou. Nō reira, e tama. Me te mea anō, mōhio tonu ai ki te whāwhai i aua taonga rā. Nā, nā mahi hoki i roto i te ngahere, me nā kōrero hoki, e rahi hoki wā mātou nā taonga o nā hapū o roto o Ruatāhuna. He meremere wērā, he kākahu wērā, he wērā mea katoa, rākau whawhai nei, taiaha, tewhatewha, nō reira, kāre i tino rerekē. Me te mea anō, e mōhio nōku ki te whakamahi i aua taonga, ki te whakaoho, ki te whakamoe rānei. Nō reira, ka, koirā, koirā au e, e waimarie ai ki te whāwhā i ērā taonga, ka, kāre e aha, kāre e, kāre e pā mai tētahi āhuatanga kino ki a au. Oh, nā runga i te tika o tō kawe i a koe anō. Āe. E, nō, nō, nō te motu kē te waimarie i riro māu tērā mahi, e tiaki i ngā taonga o te motu tonu, nē nā? Āe, ia, oh, ka mutu, i āta tohu au, Ahakoa taku koroua, kuia, pāpā, māmā rānei, engari i āta tohu au e ētahi atu ki te mau rākau. Nā, taku pāpā hoki au i ako. Āe, toki. Toki. Nō reira, kāre e āwanawana ōku ki te whāwhā i ērā taonga, ahakoa nō tēhea iwi. Mōhio tonu au ki ngā kōrero o ētahi o ngā ranatira, pēnei i a Te Rauparaha ranei, ngā tīpuna hoki o Te Tai Tokerau, kei reira katoa e putu ana ō rātou nā taonga. Me te mīharo anō, e kōrero atu anō mō te, mō te whāwhā i ngā taonga, engari, ko tāku nā, me pono, me pono ki te kaupapa, kawe e māharahara, Ā, ki te tika ō whakaaro, e, ka tika tonu ō mahi. Nō reira, he aha kei tua mō Tamahau? Ā, nā tēnei weriweri taniwha karauna, ā, tam, tino hē kē nei nā mahi. Rono atu au e tani atu ana nā tia. Ā, i te wā e, ā, o te raw, o kino kē i roto o Wainui, engari kāre e āhei ki te puta atu, ki te puhipuhi, ki te aha rānei, nē. Ka aroha e ka. Ā, me noho tonu ki te kāinga i raro i te. I te rāhui. Āe, āe, i te rāhui o taua mea nā, ē, wā. Engari, ā, pai noa, pai noa, he rā atu anō āpōpō. Nō reira, Āe, i te mutunga o tēnei tau, kua ritaia hoki a Gary, ko ia te rangatira o roto o Toi Māori nā. Ā, kua pau nei wana kaha, kua hiahia ia ki te hoki atu ki roto o Taranaki nā, ki reira noho ai, whakakipakipa ai i tana hapū o reira. Ā, nō reira, ka waiho ake, ā, mā nā, nā, mā tōku reanga nei, ā, hei ārahi haere i ngā mahi toi Māori. Nō reira, ā, koina, koinei tēnei wā e hoa. E mihi ana ki a koe e Chief, mau i whakawātea mai i a koe, mau i tō mai ēnei kōrero, ana, a muri atu me, me haere ki te whai tia i. Ai, haere tāua. Haere atu ki te ruku e hoa. Oia, āhea mutu ai. Ai, ai, ok. Tēnā koe e kara. Ka pai Chief. Kia ora.